Let's open with a word of prayer. Lass uns mit einem Gebet anfangen. Dear Father in heaven, Lieber Vater im Himmel, thank you for this new morning, danke für diesen neuen Morgen and also thank you for the promise that Christ is able to keep that which we commit unto him against that day. und danke auch für die Verheißung, dass Christus in der Lage ist, uns das zu bewahren, was wir bis zu diesem Tag ihm übergeben. And we ask you to please help us now to understand things you want to show us from your word. Und bitte, wir bitten dich jetzt, dass du uns hilfst, die Dinge, die du uns von deinem Wort zeigen willst, zu verstehen. And that you please open our minds that we can really see the things you want to show us. Und dass du unseren Verstand öffnen kannst, dass wir wirklich diese Dinge verstehen, die du uns zeigen willst. And that we might receive a deep impression, Und dass wir einen tiefen Eindruck erhalten mögen. and that you can prepare us for this great revelation you want to give us. Und dass du uns vorbereiten kannst für die große Offenbarung, die du uns geben möchtest. Please establish the structure in our minds and hearts, Und bitte etabliere die Struktur in unserem Herzen und in unserem Verstand, that we can follow the pattern dass wir dem Muster folgen können and that we can be saved. und dass wir gerettet werden können. Please help Brother Mark and Sister Lucia as they stand now before your people. Und bitte hilf Bruder Mark und Schwester Lucia, wenn sie vor deinem Volk stehen. Help us to be focused and concentrated, Und hilf uns, fokussiert und konzentriert zu sein. and also bless those that watch the live stream and the recordings. Und bitte segne auch diejenigen, die den Livestream und die Aufnahmen anschauen. And we ask and pray in Jesus' name. Und wir bitten und beten in Jesu Namen. Amen. Amen. Okay, so the last couple of mornings we've gone through this these quotes about the little time of peace, Also die letzten Morgen, da haben wir uns die Zitate über die kleine Zeit des Friedens angeschaut. and when we first looked at this, maybe it was about 2 years ago now, or at least a year and a half ago. Und als wir uns das zum ersten Mal angeschaut haben, das war bestimmt schon vor 1,5 Jahren, At the time when we were studying it, we had not understood that Matthew 24 was basically part of it was taking you through the 7 last plagues. und wo wir uns das angeschaut haben, da haben wir noch nicht verstanden, dass ein Teil von Matthäus 24 eigentlich über die 7 letzten Plagen spricht. And therefore the shaking of the earth, the shaking of the heavens and earth was not these two, it was not speaking about 2 times of trouble, it was basically pointing to the end, the shaking of the heavens and the earth. Und dann haben wir jetzt gesehen, dass die Erschütterung der Erde und die Erschütterung der Himmel und der Erde nicht über die 2 Zeiten der Trübsal sprechen, sondern dass die Erschütterung der Himmel und der Erde über also am Ende stattfinden. Okay, so when I realized that, I had to go back and re-look at these things and try to figure that out in my head. Und als ich das realisiert habe, da musste ich nochmal zurückgehen und diese Dinge nochmal anschauen und herausfinden. Okay, because the premise that we had that the Sunday law had 2 times of trouble was based upon Matthew 24. Und die Annahme, dass das Sonntagsgesetz auch 2 Zeiten der Trübsal hat, war eben basierend auf Matthäus 24. Okay, but when you realize that from all the things that we were putting again together over the last 2 days, that actually that quote from 1 Testimonies 2:68 is referring to the 2 Sunday laws. Und wenn wir verstehen, dass das Zitat von 1t 268 eigentlich über die 2 Sonntagsgesetze spricht. Okay, so and the point I just want to finish off with that at least is that we know that
Sister White takes the first paragraph of 1 Thessalonians 2:68 and says that it's well, we know that it's the shaking of the earth, paralleled with CET 111. Und wir wissen, dass der erste Absatz von 1T 268 über die Erschütterung der Erde spricht. Das ist eine Parallele zu CT 111. Right, and just go to Revelation 11. Just Geht confirm this in your mind. Geht zur Offenbarung 11, um das zu bestätigen. Because CET 111 says the shaking of the earth, right, is the shaking of the what? Und CT 111 sagt, die Erschütterung der Erde ist The die angry nation. Erschütterung der zornigen Nation. And we go to verse 18. Und wenn wir zu Vers 18 gehen, It says, the nations were angry and thy wrath is come. So the nations are angry, it takes you up to where? also die Nationen, die zornig sind, wohin bringt uns das? The what, sorry? At the seventh, Not the seventh place, the seven place, right? Also zu den 7. Where that's because if you just go to Revelation 15 verse 1, Weil wenn ihr zur Offenbarung 15, Vers 1 geht, it says, and I saw another sign in heaven, great and marvellous, 7 angels having the 7 last plagues, for in them is filled up the wrath of God. So the wrath of God is the 7 last plagues, right? also der Zorn Gottes sind die 7 letzten Plagen. Revelation 15 verse 1, Offenbarung 15, Vers 1. right? So we know that all 7 plagues are also in the 7th plague, so the 7 plagues are perfect for what, but still the wrath of God is the 7 plagues, right? Also wir wissen, dass in der 7. Plage auch nochmal alle 7 Plagen sind, aber trotzdem die 7 letzten Plagen sind der Zorn Gottes. Okay, so when you go back to Revelation 11, Und wenn ihr zurück zur Offenbarung 11 geht, so the nations were angry is speaking about the time of trouble where the 7 last plagues are not poured out, but it's this short period before they're poured out, right? also wenn die Nationen zornig sind, dann ist es die Zeit der Trübsal, wo nicht die 7 letzten Plagen ausgegossen werden, sondern eine kurze Zeit, bevor sie ausgegossen Okay. werden. But so when you go to Matthew 24, Und wenn wir zu Matthäus 24 gehen, because the time of trouble that's before the 7 last plagues are poured out consists of 2 Sunday laws, right? die Zeit der Trübsal, bevor die 7 letzten Plagen ausgegossen werden, besteht aus 2 Sonntagsgesetze. But you don't see this in Matthew 24, right? You just see 1 Sunday law followed by the 7 plagues, right? Und das kann man aber hier in Matthäus 24 nicht sehen. Man sieht nur ein Sonntagsgesetz, gefolgt von den 7 letzten Plagen. So many things we have to really get into our minds. Und das sind viele Dinge, die wir wirklich in unserem Kopf bekommen müssen. Because in verse 5, In Vers 5. it says, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and deceive many. And ye shall hear of wars and rumours of wars. See that ye be not troubled, for these things must come to pass, but the end is not yet. Okay? For nation shall rise against nation, kingdom against kingdom. There shall be famines and pestilence and earthquakes in diverse places. All these are the beginning of sorrows. And then the very next thing, it takes you to, then shall they deliver you up. Okay? Das nächste ist dann, bringt es dich dorthin, wo sie dich ausliefern. So it takes you from when the Sunday law begins to the point that they deliver you up to be put to death, right? Es beginnt an dem Punkt, wo das Sonntagsgesetz anfängt, bis zu dem Punkt, wo sie dich jetzt ausliefern zum Tod. Okay, and so that's really showing you the Sunday law crisis. But however, I'm sure that it's also, incorporating both in there. It's this whole time of trouble. Also das zeigt uns die Sonntagsgesetzkrise, aber ich bin mir sicher, dass es die ganze Zeit der Trübsal mit einbezieht. Because I would make a suggestion that the perfect fulfillment of when they deliver you up would be bringing you to this point here when the threefold union comes together and makes this death decree. Und ich würde vorschlagen, die vollkommene Erfüllung, wenn sie dich ausliefern, wäre dann hier in diesem Punkt,
wenn die dreifältige Union dich ausliefern und dieses Todesdekret machen. And when we take Daniel chapter 2, we have Babylon, Wenn wir Daniel 2 nehmen, da haben wir Babylon, Medo-Persia, Medo-Persien, Greece. Griechenland. Where does Christ come? Und wann kommt Christus? In the fourth, right? Im 4. So, when you put them here, Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, it's under the fourth where you get delivered up. Und wenn man To das death, right? hier hinsetzt, an Babylon, Medo-Persien, Griechenland und Rom, dann ist es ja unter dem 4., wo du ausgeliefert wirst. So when you read Matthew 24 verses 1 to 14, it says, "Then shall the end come." It's taking you right down to the end. Und wenn man das liest, in Matthäus 24, die Verse 1 bis 14, bringt es dich zum Ende. Da sagt es, dann soll das Ende kommen. Okay. And then verse 15 says, "When ye therefore shall see the abomination spoken of by Daniel the prophet." He's telling you this because he's telling you what's going to happen, and then he's telling you what you have to, when you see this, that's why you have to flee, right? Also sagt dir, was geschehen wird, und dann sagt dir, wenn du das hier siehst, dann weißt du, dass du fliehen musst. Because they're going to put you to death, right? That's why you have to flee before that time comes. Weil sie werden dich zu Tode bringen wollen, und deswegen musst du fliehen, bevor diese Zeit kommt. Okay, and just go to this quote that I've posted there, just to remind you of this. Und gehen wir zu dem Zitat, das ich geschickt habe in die Livestream-Gruppe, um uns daran zu erinnern. Now, this is one of the false things that was made from someone in this ministry a few years back. Und das ist etwas, was falsch angewandt wurde von jemandem im Ministry vor ein paar Jahren. It was trying to say that there was only one death decree, and the one that was made in the Sunday law is the same one you see in the 7 last plagues, but that's completely false. Und er hat gesagt, es gibt nur ein Todesdekret, und das, was im Sonntagsgesetz ist, das ist dasselbe wie auch in den 7 letzten Plagen, aber das ist eigentlich komplett falsch. Okay, so just for a thought, right? When you come down to the end of the Sunday law here, what happens to the threefold, or what happens to the papacy? Und wenn man an das Ende des Sonntagsgesetzes kommt, was geschieht da mit dem Papsttum? The 10 kings rise up against them, right? Also die 10 Könige, die stehen gegen sie auf und bestrafen sie. And right here, what happens at the 6th plague? Und was geschieht dann an der 6. Plage? They come back together, Sie right? kommen wieder zusammen. So it's just complete nonsense. This is really talking about the perfect fulfillment of what happens here and what happens here, right? Und das unter der 6. Plage, das ist eigentlich, spricht über die perfekte Erfüllung von dem, was hier und hier passiert. Because it happens under the 4th, Weil right? es geschieht unter dem 4. And let's read this quote. Lesen wir dieses Zitat. It says, "I saw the 4 angels would hold the 4 winds until Jesus' work was done in the sanctuary. And then will come the 7 last plagues. These plagues enraged the wicked against the righteous. They thought that we had brought the judgments of God upon them, and that if they could rid the earth of us, the plagues would then be stayed. A decree went forth to slay the saints." So when did a decree go forth? Und wann ist das Dekret vorwärts gegangen? After the plagues are falling on them, right? Nachdem die Plagen auf sie schon gefallen sind. Which caused them to cry day and night for deliverance. This was the time of Jacob's trouble. Then all the saints cried out with anguish of spirit, and were delivered by the voice of God. The 144,000 triumphed, their faces were lighted up with glory. So this decree is specifically for the 144,000, right? Also dieses Dekret ist ganz bestimmt für die 144.000. And that's why you see in the 6th plague the threefold union coming together, because they're going to make this decree and specifically persecute the 144,000. Und deswegen unter der 6. Plage, wenn die dreifältige Union zusammenkommen und dieses Dekret machen, dann ist es ganz bestimmt gegen die 144.000. Okay? So, the point I want to make is that when you realize that the quote from 1 Thessalonians 2:68 is not talking about 2 times the trouble in the Sunday law, but it's talking about the 2 Sunday laws. Also den Punkt, den ich machen möchte, ist, dass wenn man jetzt versteht, dass das Zitat aus 1 T 268
nicht über die 2 Zeiten der Trübsal im Sonntagsgesetz sprechen, sondern über die 2 Sonntagsgesetze. We have to ask ourselves then, how do we show the Sunday law into 2 times of trouble? This was my dilemma. Und dann ist eben die Frage, wie kann man dann zeigen, dass die 2 Zeiten der Trübsal im Sonntagsgesetz sind. However, right? So what I've done is this is the Sunday law to final review is prefigured by 2014 to the civil Sunday law, right? Und das Sonntagsgesetz bis zur finalen Untersuchung ist ja vorausgeschaltet durch 2014 bis zum zivilen Sonntagsgesetz. So just taking this, we bring it down here, right? Und wenn wir das hier nehmen und hier runterbringen, That's what the structure that we had before, right? das ist diese Struktur, die wir zuvor hatten. In 2016, which we thought was the midnight cry, right? Und 2016, da haben wir gedacht, das ist der Mitternachtsruf. Okay, so we parallel that with this, and but anyway, that's what we understand, and we come along to this time period here where we gave the prediction, and we thought that was it, but then we have this experience here, right? Und das hier ist ja auch parallel zu dem hier, zum Mitternachtsruf, und dann sind wir hierher gekommen, wo wir die Vorhersage gegeben haben. Dann haben wir gedacht, das wäre es jetzt gewesen, aber jetzt haben wir hier nochmal diese Erfahrung. Now, point to note, right? When we got here, right, we realized that we hadn't understood things, so the Lord was having to repeat us and teach us this whole scenario, right? Und als wir hierher gekommen sind, da haben wir dann gesehen, dass wir noch nicht alles verstanden hatten, und dann hat der Herr nochmal das ganze Szenario wiederholt. Now, based upon the fact that we understood that the Sunday law had 2 times the trouble, when we put this pattern down here, what did we put in it? Und basierend auf dem Verständnis, dass das Sonntagsgesetz 2 Zeiten der Trübsal hat, was haben wir dann hier? I'm just not forget that. When we put this pattern there, what did we put in it? Also als wir dieses Muster dann genommen haben, was haben wir da reingelegt? We put in 2 times the trouble with a little time of peace in the middle, Wir right? haben 2 Zeiten der Trübsal mit einer kleinen Zeit des Friedens dazwischen. But I don't know about you, but for me, that was the most perplexing thing because I couldn't figure things out, right? It's just really stumping my brain, and I'll show you why. Und ich weiß nicht, wie es euch ging, aber für mich war das sehr verwirrend, und ich werde euch das jetzt gleich zeigen. Now, every reform line, if you take the Moses line, who's Moses line dealing with? Und also wenn wir jetzt die Reformlinien anschauen, zum Beispiel Mose-Linie, mit wem handelt die Mose? This is a bad question. All 4 lines are dealing with God's people, right? Also alle 4 Linien, sie handeln ja mit Gottes Volk. And they're dealing with a dispensation, right? That means like a time period that God's people are going through a trial, right? Und es handelt sich dann um eine Dispensation, also eine Zeitspanne, wo jetzt Gottes Volk durch eine Prüfung geht. For instance, the Millerite line's dealing with the Millerites. Zum Beispiel die Milleritenlinie, die handelt über die Milleriten. But it's about the Protestants and about how a movement comes out of that, right? Aber auch um die Protestanten und wie dann eine Bewegung aus ihnen herauskommt. Christ line's dealing with the Jews and how a movement comes out of that, the disciples and etc. etc. Und Christi Linie, sie handelt um die Juden und wie dann eben die Jünger, also ja, diese Bewegung daraus kommt. And the whole line deals with that until the end, Und die right? ganze Linie, die handelt dann darüber bis zum Ende. But what we had done is when you brought this fractal down here and you put a time of peace and then another time of trouble, right? Und wir haben ja dann hier dieses Fraktal genommen und dann haben wir eine Zeit des Friedens hingesetzt und wieder eine Zeit der Trübsal. Everybody in this movement would have been completely finished before we even got here, right? Dann wäre ja jeder in der Bewegung komplett abgeschlossen werden, bevor wir überhaupt hier hinkommen. I also have people write to me saying,
who's getting dealt with in this time period? And I also have this same question. It was really bugging me in my brain, right? Und dann haben mir Leute geschrieben und haben gesagt, ja, was passiert dann aber, also mit wem handelt es dann in dieser Zeitspanne? Und dann habe ich gesagt, das verstehe ich auch nicht und das hat mich halt sehr gewurmt. Okay, so the point that how I have sort of come to understand this, at least for now, Und so wie ich das jetzt verstehe, also bis jetzt, okay, is that when you understand that the 2 times of trouble and the little time of peace is talking about the 2 Sunday laws, also wenn man versteht, dass die 2 Zeiten der Trübsal mit der kleinen Zeit des Friedens über diese 2 Sonntagsgesetze sprechen. right? The next thing I had to do is think, okay, can we now show that there's can we now break down the Sunday law into 2 times of trouble with a time of peace in the middle? Is that possible now? Und dann ist die Frage, ob wir jetzt das Sonntagsgesetz, ob es möglich ist, dass man das Sonntagsgesetz herunterbrechen kann in 2 Zeiten der Trübsal mit einer kleinen Zeit des Friedens. Okay, so this was my first thought. I had to, when I could answer that, then I could answer the other things. Und das war eben das Erste. Wenn ich das beantworten könnte, dann könnte ich auch die anderen Dinge beantworten. Okay, so let's just go through a few bits and pieces and we'll put some things in place. Let's begin by going to Revelation 11. Dann fangen wir an, indem wir zur Offenbarung 11 gehen. So we'll start in the top fractal and then we'll work our way down. Und wir fangen jetzt im oberen Fraktal an und dann werden wir uns herunterarbeiten. Okay, so Revelation 11 is talking about the Sunday law crisis, right? Also Offenbarung 11, das spricht über die Sonntagsgesetzkrise. You have verse 3. Vers 3. In fact, let's go to verse 1. Also fangen wir schon in Vers 1 an. Okay. And there was given me a reed like unto a rod. What's taking place? Also was findet statt? A measure. What's the measure? Ein Messen. Und was ist It's das an, Messen? it's an investigation, right? Das ist eine Untersuchung. But it's right at the beginning of the 1260. It's just another one of these points that you see at the beginning that you also see when you come to the investigative judgment, right? Und das findet aber genau am am Anfang des Sonntagsgesetzes statt. Und das ist auch wieder einer der Punkte, die man am Anfang sehen kann, was man auch hier am Untersuchungsgericht sehen kann. Right. Remember yesterday I was putting in place that it's a crisis. Come on, remind me. I can't. I have terrible memory. Time of refreshing. Yes, that Revelation 18 comes times of refreshing. It was mid. No, it's not. Death decree. The death decree. Winds are held. Yeah, the winds are held. So you had all these things all showing that this whole experience here, 3 years from temple cleansing to temple cleansing, was typifying on a big sense what takes place in the investigative judgment, right? Da hatten wir ja gestern all diese Begriffe hier, also diese Krise, die 4 Winde werden gehalten, das Todesdekret Times of refreshing. und die Zeiten der Erfrischung. Und das hat dann gezeigt, dass das hier dann die große Erfahrung ist und With the 3 years temple cleansing. Und das sind ja die 3 Jahre von der Tempelreinigung und dass das eben dieselbe Erfahrung ist wie dann hier im Untersuchungsgericht. Yes, where it's all done on a very miniature scale, right? Wenn alles dann auf einer kleineren, also auf einer Miniaturebene getan So wird. we know that the measuring takes place in the investigative judgment, Und right? wir wissen ja, dass das Messen im Untersuchungsgericht So it stattfindet. says, there was given me a reed like unto a rod, and the angel stood saying, Rise and measure the temple of God and the altar and them that worship therein. But the court which is without the temple leave out and measure it not, for it is given unto the Gentiles, and the holy city shall they tread under foot 42 months. And I will give power unto my 2 witnesses, and they shall prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth. These are the 2 olive trees, the 2 candlesticks standing before the God of the earth. And if any man will hurt them, fire proceedeth out of their mouth, and devoureth their enemies. And if any man will hurt them, he must in this manner be killed. So they're prophesying during the
1,260 years of papal oppression, right? Und sie prophezeien während der 1260 Jahre der päpstlichen Unterdrückung. And they're in obscurity, right? Sie sind in Verborgenheit. We read this yesterday, Spalding McGann. It brings you down to the death decree, right? Und das haben wir gestern in Spalding and McGann gelesen, dass es zu dem Todesdekret uns führt. Okay, so it says, verse 7. In Vers 7. And when they shall have finished their testimony. So what's this a parallel to? Also zu was ist das jetzt eine Parallele? Think of the 1260. What's happening here? Cut short. It's cut short. So what's it a parallel to? Also es ist abgekürzt und zu was ist das jetzt eine Parallele? Okay, the seventh plague, right? Der 7. Plage. So in Matthew 24, it talks about, and just keep your place there, go to Matthew 24. Und haltet euren Finger jetzt hier und gehen wir zu Matthäus 24. Because you have this, I just want to show you there's the exact same pattern, right? Ich möchte euch zeigen, dass da genau dasselbe Muster ist. So what we're going to do is we're going to go to verse 15. Und wir werden jetzt zu Vers 15 gehen. And we're taking the abomination of desolation marked at the Sunday law, Und right? wir nehmen jetzt das Gräuel der Verwüstung, was am Sonntagsgesetz markiert ist. So I've wrote it here, right? Abomination of desolation, right? Das habe ich hier hingeschrieben. Also Gräuel der Verwüstung und hier Gräuel der Verwüstung. When ye therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet stand in the holy place, whoso readeth, let him understand. Then let them which be in Judea flee into the mountains. Let them which is on the housetop not come down to take anything out of his house, neither let him which is in the field return back to take his clothes. And woe unto them that are with child, and to them that give suck in those days. But pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. So here's now a point where you're praying that when you get to this point, you're not fleeing anymore, right? Also hier ist jetzt ein Punkt, wenn du beten sollst, dass du dann nicht mehr fließt. Because it says, verse 21, Also Vers 21. for then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be. So Lawrence is making this point last night, right, that Sunday law typified by the 7 last plagues, right? Und Lorenz hat ja gestern diesen Punkt gemacht, dass das Sonntagsgesetz, Typifying the 7 last plagues. dass das Sonntagsgesetz die 7 letzten Plagen vorausschattet. Okay? And then you come down to this point, which is this great tribulation, Und right? dann kommst du zu diesem Punkt, was die große Trübsal ist. And the great tribulation, right, is the 1260, right? Die große Trübsal, das ist ja die 1260. Okay, and we can show that because in Moses' line, you've got 3 plagues followed by 7 plagues, right? Und wir können das zeigen, weil in Mose-Linie haben wir ja hier 3 Plagen gefolgt von 7 Plagen. Because when you go to, keep your place there, go to Daniel 12. Weil wenn ihr zu Daniel 12 geht Just want und to hier den remind you Finger these haltet, points. Verse 1. Daniel 12, Vers 1. It says, and at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people, and there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to that same time. And at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book. So, perfect fulfillment is right here, right? Also die vollkommene Erfüllung ist dann genau hier. 7th plague. And it's the exact same language we just read there in Matthew 24, right? Also das ist die 7. Plage, das ist die genau selbe Sprache, wie wir auch in Matthäus 24 gelesen Okay, haben. so what you have is 7 plagues, the 7th plague, which under it is 7. You have these 3 times of trouble, right? Und da hat man jetzt hier 7 Plagen und hier unter der 7. wiederholen sich ja alle 7. Also man hat diese 3 Zeiten der Trübsal. And not under the, I'm just saying 1 time of trouble, 2 times, 3. Yeah. It's just showing you this. Also man hat diese 3 Ebenen der Zeit der Trübsal. Ever we follow. It's just using language, right, to show you that it's the same thing. Es ist
benutzt einfach diesen Ausdruck, um dir zu zeigen, dass es dasselbe ist. Okay. So then it says in So do you place the verse at the midnight cry or at the beginning of the 7? no, not the beginning of 7. Look, it's taking you from the Sunday law in verse 15, right? Then it brings you to a point where it says you're not to flee anymore because then's going to be great tribulation, Also right? Vers 15 in Matthäus 24 ist dann am Sonntagsgesetz und dann bringt es dich herunter zu einem Punkt, wo du nicht mehr fliehen sollst, weil da große Trübsal ist. Okay, and the great tribulation is because if you take the perfect one, the threefold union have come together, Und right? die große Trübsal ist, wenn man das jetzt auf der vollkommenen Erfüllung sieht, wenn die dreifältige Union zusammenkommt. And they make a death decree. Sie machen ein Todesdekret. In the smaller fractal, that's right here, In right? dem kleineren Fraktal ist das ja genau hier. Too late to flee now. It's come, right? You've got to be out of there before that time, right? Es ist jetzt zu spät zu fliehen an diesem Punkt, weil du musst ja schon vor dem Punkt dann schon draußen sein. And you'll see in a moment, Jennifer, right? So, verse 21. Und jetzt Vers 21. For then shall be great tribulation such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be. And except those days, which days? Welche Tag? The great tribulation. Der großen Trübsal. So the great tribulation is the one that's going to be cut short, Also right? die große Trübsal ist diejenige, die abgekürzt wird. Except those days should be shortened, there should no flesh be saved, but for the elect's sake those days shall be shortened, right? And that brings us to this point, Und das bringt uns zu diesem Punkt. right? So it's 3 points: abomination of desolation, great tribulation, cut short. Und also es gibt 3 Punkte. Der Gräuel der Verwüstung, die große Drangsalzeit und da ist es abgeschnitten. Right? Okay. So now go to Revelation 11. Dann gehen wir jetzt zurück zur Offenbarung 11. So you have the 2 witnesses prophesying down through the Sunday law time period, right? Also man hat jetzt die 2 Zeugen und die prophezeien durch die ganze Sonntagsgesetzzeit hindurch. Okay, so I have a dilemma here. Maybe you can help me with this. Okay, so I can see it both ways. So I just want to. Is the Bible showing us the same principle at a different way, Mark, or is it? It doesn't matter. You'll see what I mean in a moment. Also ich habe jetzt ein Dilemma hier, vielleicht könnt ihr mir helfen, das zu verstehen. Wir werden das jetzt anschauen. So verse 7. Vers 7. When they shall have finished their testimony, the beast that ascendeth out of the bottomless pit shall make war against them, and shall overcome them and kill them. Right? It says, and their dead bodies shall lie in the street of the great city, which is spiritually, it's called Sodom in Egypt, where also our Lord was crucified. So what does it mark here now? Also was markiert ist jetzt hier? Vers 8. The cross. Das Kreuz. Right. So when we take the last week of Christ, where's the cross? Wenn wir die letzte Woche Christi nehmen, wo ist das Kreuz? In the middle, right? In der So Mitte. we know that Mitternachtszeit. in one sense you've got the cross here, right? Also wir wissen, in einem Sinne hat man das Kreuz hier. Because this would be the 3rd hour, 6th hour, here 9th hour, right? Weil das wäre die 3. Stunde, hier die 6. und die 9. Stunde. Right? Because the 6th to the 9th hour is midnight, which is the 7th plague, where you come face to face with death, Weil right? die 6. bis zur 9. Stunde ist Mitternacht, das ist die 7. Plage, da kommst du mit dem Tod ins Angesicht. When does Christ come? Und wann kommt Christus? When does Christ come? No, midnight, Und Christus kommt dann Mitternacht. right? So this whole period is midnights, where everybody, the final test is taking place first here for the first group, and then working its all the way down till it's complete, right? Also das Ganze ist Mitternacht und die erste Gruppe hat dann ihren Test und jeder geht dann durch den Test, bis es dann abgeschlossen ist. Okay, so the question I asked myself, it says, when, verse 7, Die Frage, die ich mir gestellt habe, ist in Vers 7. when they shall have finished their testimony, Sister White says, are finishing. Und Schwester Weit sagt, sie sind es am Beenden. So it's marking a time period that's
it's cut short, right? Es markiert eine Zeitspanne, die abgekürzt ist. Okay, so the question I want to ask myself, because it's marking the cross, is it marking this point, right? Und die Frage, die ich mir gestellt habe, wenn es jetzt das Kreuz markiert, markiert es diesen Punkt. Let's read, right? Lasst uns lesen. Because if it was that point, it's just showing you the same principle that this period is cut short, right? Weil wenn es das markiert, dann zeigt es dir dasselbe Prinzip, wie wenn diese Zeitspanne hier abgekürzt wird. Hopefully you'll get what I mean in a moment, right? Hoffentlich versteht ihr gleich, was ich meine. So, go to verse 9. Geht zu Vers 9. And they of the people of kindreds, tongues, and nations shall see their dead bodies 3 days and a half, and shall not suffer their dead bodies to be put in graves. So what time period does it show? Also welche Zeitspanne zeigt es? 1260, right? 1260. And 1260 is the parallel to the 7 plagues, right? Und die 1260 ist eine Parallele zu den 7 Plagen, Which is the Great Tribulation. was die große Trübsal ist. So when you go to Matthew 24, it brings you to this point. It says, you know, abomination of desolation, and then it says you're to flee, but you're not to flee here because there'll be great tribulation, right? Und wenn wir zu Matthäus 24 gehen, dann ist ja hier am Anfang der Groll der Verwüstung und dann sollst du hier fliehen. Und hier kannst du dann nicht mehr fliehen, weil die große Trübsalzeit gekommen ist. So I'm asking myself, because it's marking the cross, is it now marking this is the 1260, right? Und deswegen frage ich mich, weil hier das Kreuz markiert ist, ob das hier die 1260 markiert. And the 1260, right, according to Matthew 24, what happens to it? Und die 1260 gemäß Matthäus 24, was geschieht dann? It gets cut short, Sie right? wird abgekürzt. Okay, so just let's read through now, right? Lesen wir jetzt dahin durch. Verse 10. Vers 10. And they that dwell on the earth shall rejoice over them and make merry, and shall send gifts one to another, because these 2 prophets tormented them which dwell on the earth. And after 3 days and a half, the Spirit of life of God entered into them, and they stood upon their feet, and great fear fell upon them which saw them. So, where does the life enter into them? Also wann tritt das Leben in sie ein? At the end, Am right? Ende. So we know that the point I'm making here is this would be 1,260. And it brings you to the end, to the 9th hour, where the resurrection takes place, right? Also das wäre dann die 1260 und das bringt uns zu dem Punkt, wo an der 9. Stunde die Auferstehung stattfindet. But if you were to put Matthew 24 on top of that, Und wenn man jetzt Matthäus 24 darüber legen würde, it marks that this great tribulation gets cut short, dann right? markiert es, dass diese Trübsalzeit abgekürzt wird. Right? Okay, you see why I'm looking at it this way, right? Also jetzt versteht ihr, warum ich das auf diese Weise anschaue. Okay, but if we can find some evidence to show otherwise, because the only other way you can look at it is verse 7 marks the time when you personally come face to face with death, right? Und die einzige Art, wie man das noch anschauen könnte, ist, dass Vers 7 dann markiert, wenn du persönlich mit dem Tod ins Angesicht blickst. Okay, so I'm also open to that. That would mean that this would be the 1260, right? Und ich bin auch offen dafür, dann würde das aber bedeuten, dass das hier die 1260 ist. Okay. This one. Pointing from midnight cry to the end. No, so if looking at Ah, the other okay. way, this would be where you come face. Wenn But man sich die I'm andere, still open for that. wenn man sich das auf die andere Weise anschaut, dann wäre das eben die 1260, wo du mit dem Tod ins Angesicht. Okay, see why? Everybody get why I'm saying those things. Kann jeder verstehen, warum ich diese Dinge sage. Doesn't really matter too much at this point, but I just want you to consider that. Right? Also es ist jetzt nicht so wichtig an diesem Punkt, aber ich möchte, dass wir das betrachten. But Revelation 11 and Matthew 24 need to be brought together, and okay, so Also Offenbarung 11 und Matthäus 24 müssen dann eben zusammengebracht werden und okay, übereinstimmen. now go to Matthew 12. Und jetzt geht es um Matthäus 12. So all things that need to be considered. Das sind alles Dinge, die in Betracht gezogen werden müssen. And verse 38. In Vers 38.
It says, Then certain of the scribes and of the Pharisees answered, saying, Master, we would see a sign from thee. But he answered and said unto them, An evil and adulterous generation seeketh after a sign, and there shall no sign be given to it but the sign of the prophet Jonas. For as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. The men of Nineveh shall rise up in judgment with this generation, and shall condemn it, because they repented at the preaching of Jonas. And behold, a greater than Jonas is here. Okay? So Christ, if you take the reform line of Christ, just lay it on this top line. Also wenn man die Reformlinie von Christus nimmt und sie hier auf diese obere Linie auslegt, Christ gets baptized here, and he's now going forward and preaching, right? da wird Christus ja hier getauft und er geht jetzt vorwärts und predigt. So sometime in this time here, it's after the first temple cleansing, they're asking him for a sign, right? Also irgendwo in dieser Zeitspanne nach der Tempelreinigung, ersten Tempelreinigung, da fragen sie ihn nach einem Zeichen. And he points forward, right, Und er to the weist cross. vorwärts auf das Kreuz. And in this sense, right, if I just do that. The cross is this 3 days in the belly, right? Also in diesem Sinne ist dann das Kreuz diese 3 Tage im Bauch. Right. Okay, so it's another thought to consider, because Revelation 11 therefore might be talking about this experience. Das ist ein Right? weiterer Gedanke, den man in Betracht ziehen muss, weil Offenbarung 11 könnte dann über diese Erfahrung sprechen. Because when he points to the cross here, he's pointing about this time period where he's in the belly, right? Weil wenn er von dem Kreuz spricht, dann weist er auf eine Zeitspanne, wo er im Bauch ist. But what does he add to that? Aber was fügt er da noch hinzu? A greater than Jonas is here, Ein right? größerer als Jona ist hier. So what's he now doing? Also was tut er jetzt? He's shown he's already come out of the belly back here, right? Also er zeigt, dass er schon aus dem Bauch hier gekommen ist. Right? Richtig? Yes, no? Yes. Christ is filled with the Spirit here, right? He's going forward preaching. So if he's filled with the Spirit, he's come out of the belly, right? Also Christus wurde ja hier mit dem Geist gefüllt und geht jetzt vorwärts zum Predigen. Also dann ist er schon durch den Bauch hindurchgegangen. So first birth, second birth, right? Die erste Geburt, die zweite Geburt. Okay. So the point I want to make from that, if you go to Luke chapter 1. Und den Punkt, den ich davon machen möchte, ist, wenn wir zu Lukas 1 gehen. In verse 15, Lukas 1, Vers 15. speaking about John, Und er spricht über Johannes. it says, For he shall be great in the sight of the Lord, he shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Ghost, even from his mother's womb. Right? Same experience for John, Das right? ist dieselbe Erfahrung auch für Johannes. Okay, so this is one of the keys, because Miller was John, right? Und das ist einer der Schlüssel, weil Miller war ja Johannes. And Lawrence made this point last night. What happened when Miller was raised up? Und Lorenz hat den Punkt gestern Abend gemacht, was geschah, als Miller aufgerichtet wurde. The stars fell from heaven, which is marking the shaking of the heavens, Die right? Sterne sind vom Himmel gefallen, was die Erschütterung des Himmels markiert. Okay, so when you look at it on the line, you only have one waymark there. You have these stars marked, right? Und wenn man das auf der Linie anschaut, dann hat man ja hier nur eine Wegmarke und da werden eben die Sterne markiert. Okay, but the midnight cry, this waymark here, is this one here, right? Aber der Mitternachtsruf, diese Wegmarke, ist eben diese Wegmarke. Right? So the point I want to get is that John comes out of the belly, right? Und der Punkt, den ich euch, dass ihr den versteht, ist, dass Johannes aus dem Bauch kommt. When Christ comes out of the belly, what does he now have? Und wenn Christus aus dem Bauch kommt, was hat er? Yeah, bad question. He has power, that's true, but he's in this time of peace, right? Also er hat Kraft, aber er ist jetzt in der Zeit des Friedens. Because he has this time of preparation before he goes into the temple and begins his work of
cleansing, right? Weil er hat diese Zeit der Vorbereitung, bevor er dann dieses Werk anfängt und den Tempel beginnt zu reinigen. And in that time period, he's doing a work of gathering, right? He And in- begins to gather the disciples. Und in dieser Zeitspanne, da fängt er jetzt ein Werk des Sammelns an. Also er sammelt jetzt seine Jünger In the Okay. time of peace. In the time of in peace. der Right? Zeit des Friedens. So I want to suggest that because you have 2016 paralleling this, right? Und ich möchte vorschlagen, weil wir haben ja 2016, was parallel dazu ist. And we also, let's keep this point, also go to Daniel chapter 8. Und wenn wir zu Daniel 8 gehen, Daniel 8 begins with the Sunday law, with the two-horned beast, right? Daniel 8 beginnt ja mit dem Sonntagsgesetz, mit dem zweihörnigen Tier. Right? Richtig? And then it's followed by which entity? Und dann wird es gefolgt von welcher Macht? Okay, the goat, right? So Dem Ziegenbock. if we go to verse 5, Wenn wir zu Vers 5 gehen, it says, "And as I was considering, behold, a he-goat came from the west on the face of the whole earth, and touched not the ground. And the goat had a notable horn between his eyes. And he came to the ram that had two horns, which I had seen standing before the river, and ran into him in the fury of his power. And I saw him come close unto the ram, and he was moved with choler against him, and smote the ram, and brake his two horns, and there was no power in the ram to stand before him. But he cast him down to the ground, and stamped upon him, and there was none that could deliver the ram out of his hand. Therefore the he-goat waxed very great, and when he was strong, the great horn was broken, and for it came up four notable ones towards the four winds of heaven." Okay? So, the four horns is a symbol of the whole world, right? also die vier Hörner ist ein Symbol der ganzen Welt. Okay, so we understand when you see these four horns, Christ is saying, hold, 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 right? Und wir verstehen, wenn man diese vier Hörner sieht, dann sagt Christus, halte, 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 halte. Now, last night we were showing this, yesterday also, but that right here, prefigured, or also parallel to 9/11, that the four winds are held. Und gestern Abend haben wir gezeigt, dass das ja eben auch parallel zum 11. September ist, wo die vier Winde gehalten werden. Four winds are held so that the message can go forward with great power, right? Also die vier Winde werden gehalten, damit die Botschaft vorwärts gehen kann mit großer Kraft. Right? Richtig? So the point that I want to make is that when you come in here, you have the two horns and then you have the Greek horn, right? Der Punkt, den ich mache, ist, also hier hat man die zwei Hörner und auch das griechische. So you have all that here and then you have the fourth. It's two different time periods, right? Also man hat all das hier und dann hat man das vierte. Das sind zwei verschiedene Zeitspannen. Okay, so when you see that Greek horn getting brought down, what do you now see? Und wenn man jetzt sieht, wenn das griechische Horn heruntergebracht wird, was sieht man jetzt? Four horns. Okay, so what do you see? Also vier Hörner, also was sieht man? A time of peace, Eine right? Zeit des Friedens. And also when John comes out of the belly, would parallel when Christ comes out of the belly, right? Und auch wenn Johannes aus dem Bauch kommt, dann kommt ja auch, ist eine Parallele zu, wenn Christus aus dem Bauch kommt. And also, it's no accident that right here at this time period, what are we under? Und es ist auch kein Zufall, dass in dieser Zeitspanne, worunter sind wir? The Greek horn. The Greek horn. Im griechischen Horn. Right. Now, I don't know if you're keeping up with what's going on at the moment with the election fraud. Und ich weiß nicht, ob ihr da Bescheid wisst, was im Moment stattfindet mit diesem Wahlbetrug. But Biden is now threatening people with jail if they investigate the election fraud. Aber Biden, er bedroht jetzt die Leute mit Gefängnisstrafe, wenn sie
diesen Wahlbetrug untersuchen. Because in the recent Arizona audit, they found so much election fraud that it would overturn the election, right? Weil in der letzten Überprüfung in Arizona, da haben sie so viel Wahlbetrug gefunden, dass es die ganze Wahl umwerfen würde. And you know, they subpoenaed Dominion, who owns these machines, and the county there, and the county says, well, we don't have the passwords, Dominion has them, basically proven that they didn't run the elections, that Dominion, a third party, ran the elections, right? And it's absolutely shocking, right? Und, Subpoenaed heißt zum Gericht gerufen. It's like a court order. okay. So a judge makes an order to you all supply this, and they've refused to supply this stuff. Ja, das war ich konnte den ganzen nicht. Okay, Lawrence, you, Ja. Also es gab halt anscheinend so einen Gerichtsbeschluss in dem Sinne, dass jetzt alle Informationen offengelegt werden sollen, was halt diese Wahlmaschinen angeht. Und dann ist rausgekommen, dass letztendlich Dominion nur die Zugangspasswörter hat und deswegen letztendlich sie in voller Kontrolle waren, was da alles abgelaufen ist. yes. So the point is that when you look at when you go to Daniel 8, right? Just go there, right? It Und says wenn wir jetzt zu Daniel 8 gehen, in verse 8. in Vers 8, Therefore the he-goat waxed very great, and when he was strong, the great horn was broken. What happened to this great horn? also was geschah mit It dem gets großen broken, Horn? and for it came up 4 notable ones towards the 4 winds of heaven. Es wird gebrochen und dann kommen 4 ansehnliche Hörner zu den 4 Himmelsrichtungen. And out of one of them came forth a little horn. And in history, this was the rise of Rome, right? Und aus ihnen kam dann dieses kleine Horn hervor und in der Geschichte war das der Aufstieg von Rom. How did Rome rise? Und wie ist Rom aufgestiegen? Peacefully, as a lamb, right? Also wie ein Lamm, Okay. also friedlich. So when you come to the bigger fractal, you've got this, let's just do this 1260. Und wenn man zu dem größeren Fraktal geht, da hat man diese So 1260. you've got the 3 here, and then the 4th is Rome that takes you down to 1798, Da right? hat man diese 3 hier und das 4. ist Rom, das bringt dich dann zu 1798. Time of peace, right? Dann kommt die Zeit des Friedens. Why is there a time of peace? Warum ist da eine Zeit des Why is Friedens? there a time of peace, Jennifer? Because the woman is not on the Okay, the woman is forgotten for 70 years, Weil right? die Frau ist vergessen für 70 Jahre. And at the end of the 70 years, she's going to sing like a harlot, right? Und am Ende der 70 Jahre singt sie wie eine Hure. But when you come down to here, this would be the end of the Greek horn. You got these 4 little horns marking a time of peace, where out of one of them, right, out of one of the horns comes the little horn, right? Und dann hat man hier dann das Ende des griechischen Horns und dann kommen diese 4 Hörner und aus einem von ihnen kommt dann dieses römische Horn. Which came up like a lamb, Und right? das kam hier wie ein Lamm. Which would auf. parallel this way, right? Und das würde parallel sein zu dieser Wegmark. So you have Christ coming out of the belly, you have John coming out of the belly, Also right? man hat Christus, wie er aus dem Bauch kommt, und hier kommt Johannes aus dem Bauch. You have a League of Nations marking a worldwide entity that wants to make peace, right? Und da hat man den Völkerbund, das markiert eben einen weltweiten Bund für den Frieden. And here you have 4 horns marking the whole world, where Christ says, hold, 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 right? Hier hat man 4 Hörner, das markiert die ganze Welt, weil Christus sagt ja, halte, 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 halte. And you have a nation rising peacefully, Und right? dann gibt es eine Nation, die friedlich aufsteigt. And when it says, verse 9, Und in Vers 9 sagt es, and out of one of them came forth a little horn which waxed exceeding great towards the south, toward the east, towards the pleasant land. And it waxed great even to the host of heaven. So what's it going to do, this one? also was wird dieses tun? It's going to cast on persecute God's people. Es wird Right? Gottes Volk verfolgen. And this is why it's important to see this here, because that's why the 1260 is marking it, because it's marking the rise of the 4th, right? Und das ist wichtig, weil hier haben wir auch die 1260 markiert, dass es, ja, wenn das 4. aufsteigt.
threefold union, rise, right? Die dreifältige Union, sie steigen auf. Okay? And they get held here, right? Und sie werden dann hier gehalten. Just like they're going to get held here, so this final investigation can take place. So wie sie auch hier gehalten werden, damit diese letzte Untersuchung stattfinden kann. Okay, so the point I want to make, right, is just the last thoughts, because a lot of thoughts to think about, right? Und den Punkt, den ich machen möchte, das sind jetzt die letzten paar Gedanken. So it's valid, right? Even though we hadn't understood Matthew 24 correctly, it's still valid to show that there's a time of peace here parallel in this time of peace, Also right? es ist trotzdem noch gültig, auch wenn wir jetzt Matthäus 24 noch nicht richtig verstanden hatten, aber trotzdem ist es gültig, dass hier eine Zeit des Friedens stattfindet, so wie auch hier. Okay, right, now I'm going to do this, right? Galatians 4, right? Und hier haben wir Galater 4. So Galatians 4 talks about Christ from his birth to the baptism, right? Und Galater 4 spricht ja von Christus, von seiner Geburt bis zu seiner Taufe. But what happened under that time period? John is raised up, right? Aber unter dieser Zeitspanne, da wird jetzt Johannes aufgerichtet. And John is raised up to bring a people to this baptism, right? Und Johannes wird aufgerichtet, um ein Volk zu dieser Taufe zu bringen. Right? Richtig? But prior to John, is there anybody? Aber vor Johannes gibt es da irgendjemand. The argument I want to make is if Christ has to come out of the belly in order for there to be a time of peace. Und das Argument, was ich machen möchte, ist, dass eben Christus aus dem Bauch kommen muss, damit eine Zeit des Friedens stattfindet. John has to come out of the belly to be a time of peace. Und Johannes muss aus dem Bauch kommen, damit da eine Zeit des Friedens sein kann. Therefore, this structure here is the structure. There's no time of peace being marked in there prior to that. Und deswegen diese Struktur hier, das ist, da ist keine Zeit des Friedens vorher. Right? The time of peace has been marked in this fractal and this fractal. There's not another time of peace and another time of peace and another time it was getting out of hand. Right? This was sort of trying to break my brain when I saw all this being placed on the board over and over again. Right? Also die Zeit des Friedens ist in diesem Fraktal und in diesem Fraktal markiert und nicht davor, und das hat mich immer verwirrt, und wenn das ist auch schon, also es ist schon zu viel angewandt worden, wenn man überall diese kleine Zeit des Friedens markiert hat. Right? Because you just go out and then and you try to make another one, you try to find another one, and so on and so forth. And if that was the case, if there was a time of peace here, what would there have had to have been? Und wenn das richtig wäre, dass hier vorher eine Zeit des Friedens gewesen wäre, was hätte dann davor sein müssen? Yes, right? Eine Geburt. Totally destroying Galatians chapter 4, right? Das zerstört komplett Galater 4. Okay, so you can be sure that people are going to jump on this and say, no, there was a time of peace there, we're going to, but there is no thus saith the Lord for it, right? Und wir können sicher sein, dass Leute dann aufspringen werden und sagen, nein, da war eine Zeit des Friedens, aber wir haben keinen, so spricht der Herr. Okay. Christ coming out of the belly, John coming out of the belly, right? Und Christus kommt aus dem Bauch und Johannes kommt aus dem Bauch. And it's marked there in Daniel 8, right? It's very clearly marked, Und das right? ist ja sehr klar in Daniel 8 markiert. So, and it's also marked in Luke 1 and verse 15. Und das ist auch markiert in Lukas 1 und Vers 15. So, the Bible's explained this line upon line, but you have to have the Bible to prove the waymarks, right? Und die Bibel, sie erklärt uns ja Linie auf Linie, und deswegen müssen wir die Bibel benutzen, um die Wegmarken zu beweisen. Everybody follow? Kann jeder folgen? Now, so when you understand that, therefore, when you get to this point and the fractal's repeating, all that's repeating is this pattern, right? Und wenn man das dann versteht und zu diesem Punkt kommt, dann das ganze Muster, was sich wiederholt, ist eben dieses Muster. Not another time of peace and another half, right? Also nicht noch eine
eine Zeit des Friedens und noch eine andere Hälfte. Okay, so now we understand, if that's correct and we understand that, when we get to here, what's now done? Und wenn wir das jetzt richtig so verstehen, dann wenn wir an diesen Punkt kommen, was ist dann geschehen oder getan? John, right? Also Johannes. So now you take that to bigger file, John's here, right? Und wenn man auf das auf das größere Fraktal legt, dann ist ja Johannes hier. So John is going to guide a people now down through their final test, right? Also Johannes wird jetzt sein Volk durch den finalen Test führen. Okay, so we know that this test here is dealing with this little movement, right? Und wir Or this part of the movement. Wir wissen, dass dieser Test dann mit diesem Teil der Bewegung also handelt. So it's out of this little movement that John will come, right? Und das ist aus dieser kleinen Bewegung, wo Johannes herauskommen wird. And John is designed to lead to the baptism of Christ, Und right? Johannes ist dazu bestimmt, dass er zur Taufe von Christus führt. Okay, which will take place here, Und right? das wird hier stattfinden. Okay, so at the end of the movement now, he has a people represented by Christ, Also right? am Ende der Bewegung hat er jetzt ein Volk und sie sind dargestellt durch Christus. Okay, and this will be where the rest of the movement would be dealt with in this time period here. Und das wäre dann in dieser Zeitspanne, wo dann der Rest der Bewegung auch mit ihnen gehandelt wird. So it solves a whole bunch of issues for me that I could not figure them out, right? Also das klärt jetzt für mich ganz viele Schwierigkeiten, die ich hatte, die ich nicht herausfinden konnte. So it doesn't change any of the principles of things that we've understood. It just actually clears away some wrong concepts and helps us to confirm what we've understood, but just understand it clearer. Right? Also das ändert jetzt nicht die Prinzipien, die wir verstanden haben, sondern es hilft uns einfach, it helps. To see what we had understood Ja. clearer, Das ist- with removing some false Also principles. es nimmt uns falsche Konzepte und hilft uns, die Sachen noch klarer zu verstehen. Okay, does everybody see the logic? Kann jeder die Logik verstehen. I'm sorry, sometimes my ways of explaining things is not the best, but Also es tut mir leid, wenn ich manchmal, wenn ich Sachen erkläre, das nicht auf die beste Art ist. but the only way really for you to see it yourself properly is to draw out these things, go through all these stories, put them in place, pray, and bring it all together yourself, and that's how it will stick in your mind, right? Aber der einzige Weg, wie ihr das verstehen könnt, ist, wenn ihr für euch selber diese Sachen aufzeichnet und durchgeht und betet und dann werdet ihr das in eurem Verstand bringen. Okay. Okay. We've got 10 minutes. I want to leave you with one last thought. I don't know how to solve this point, right? Und wir haben noch 10 Minuten. Ich möchte einen letzten Punkt noch aufbringen und ich weiß nicht, wie man den lösen kann. Okay. So, Sister White takes the abomination of desolation and marks it at the Sunday law, right? Schwester White nimmt den Groll der Verwüstung und markiert ihn am Sonntagsgesetz. And when you go to Daniel 11, verse 31, Und wenn man zu Daniel 11, Vers 31 the abomination of desolation is when church and state come together, der right? Groll der Verwüstung ist ja, wenn Kirche und Staat zusammenkommen. Right? Richtig? Yes? Okay. So, but she also marks it as the beginning of the 7 plagues, right? Aber sie markiert es auch am Anfang der 7 Plagen. What I can't get in my head, right, is when you come to the end of the Sunday law, Revelation 17, the papacy gets burned with fire, right? Und was ich noch nicht verstehe, ist dann, wenn man an das Ende des Sonntagsgesetzes kommt und gemäß Offenbarung 17 wird ja das Papsttum mit Feuer verbrannt. How can the abomination of desolation be set up there? That's what I can't fathom that mind. I don't know how to explain that. Wie kann dann der Groll der Verwüstung dort aufgerichtet werden? Das ist etwas, was ich noch nicht erklären kann. Because what you would see, personally, from my point, right? If you come down here, what happens to Biden? Und wenn man zu diesem Punkt kommt, was geschieht mit beiden? He gets knocked out, right? Er wird gebrochen, also ausgeworfen. Typifying what will happen to the papacy right here, Und right? das schattet
voraus, was hier mit dem Papsttum passieren wird. right? You get knocked out, and there will be a United Nations form, which is the dragon power. It's the kings, right? Und sie wird jetzt herausgeworfen und dann werden diese Vereinigten Nationen geformt, was die Drachenmacht ist. But what we read is the plagues start to fall, right? Und was dann passiert ist, dass die Plagen beginnen zu fallen. Okay, so they blame it on gets blamed on God's people, and what happens is that the papacy that got taken down here joins back together with them here. Und Right? das wird jetzt, die Schuld wird jetzt Gottes Volk gegeben und dann das Papsttum, das dann runtergebracht wurde, das vereint sich dann wieder an diesem Punkt. Right. So I don't know how to perfectly explain it, but at the beginning of the Sunday law, do you see the woman? Und ich weiß nicht ganz, wie man das erklären kann, aber am Anfang des Sonntagsgesetzes sieht man da die Frau. Scott's nodding his head, but is he right? No, he's not right. It's you don't see the woman, right? Nein, man sieht die Frau noch nicht. She's there, but you don't see her, Sie right? ist da, aber du siehst sie noch nicht. Because on Mount Carmel, where was Jezebel? Weil am Berg Karmel, wo war Isabel? She's behind the scenes, War right? hinter den Szenen. And it's here where she appears, right? Und es ist ja hier, wo sie dann Okay. aufkommt. And she tells them, put them to death. That's when they now realize who she really is, Und right? sie sagt ihnen dann, dass sie zu Tode bringen sollen und da realisieren sie dann, wer sie eigentlich ist. So somehow the woman's here, but she's behind the scenes singing to them, right, so that they'll make this death decree again here. I don't know exactly how to better explain it than that. Also irgendwie ist dann die Frau auch hier, aber sie ist hinter den Kulissen und sie singt dann im Hintergrund zu ihnen, bis sie wieder zusammenkommen. Because when she's forgotten for 70 years, what's she doing? Weil wenn sie vergessen ist für 70 Jahre, was tut sie? Well, she's not she sings like a harlot here, but she's singing to them. She's courting them, trying to get them back in her favor, right? Also sie singt dann Or und her in their favor. also sie singt dann zu ihnen und wirbt um sie und möchte wieder ihre Gunst bekommen. Okay, so many things have to be thought about, right? Das sind so viele Dinge, über die man nachdenken muss. What was your dilemma then, Mark? I mean, you've explained something, but you said you've got a dilemma. I explained the dilemma. If the abomination of desolation is set up there, how can it be set up when it's been pulled down? Oh. Also das Dilemma ist, wie kann hier der Groll der Verwüstung aufgerichtet werden, wenn es eigentlich runtergebracht wurde. So, but my answer is that when you come to the Sunday law, the abomination of desolation is set up, but you don't see no papacy. You see this two-horned beast doing all the work. You won't see her. She's behind the scenes pulling the strings. That was my point. Meine Antwort war dann, das ist so wie am Anfang des Sonntagsgesetzes, dass diese zweihörnige Macht aufgerichtet und du siehst die Frau noch nicht, sie ist hinter den Kulissen und zieht die Stricke. Okay, that's what you read in Spalding again, 1.4. Und das kann man auch in Spalding again 1.4 lesen. Okay, so the Lord will help us, right? If we're now going on the right track with these things, then He will help us to see it correctly. He will confirm these things to us. Und Right? der Herr wird uns helfen, wenn wir jetzt auf dem richtigen Weg sind, dass er diese Dinge bestätigt und dass wir sie sehen können. Okay. Any last thoughts before we close? Irgendwelche letzten Gedanken, bevor wir abschließen? Okay, let's close in prayer. Lass uns mit Gebet abschließen. Lieber himmlischer Vater, Dear Heavenly Father, Herr, ich danke dir für dein himmlisches Manna an diesem Morgen. I want to thank you for your heavenly manna on this morning. Ich danke dir, dass du uns die Tiefen deines Wortes offenbaren möchtest. And I want to thank you that you want to reveal to us the depths of your word, damit wir ein sicheres Fundament für unseren Glauben haben können. that we can have a sure foundation for our faith.
Bitte hilf uns, über diese Dinge weiter nachzudenken, And please help us that we would continue to dwell upon these things, damit sie uns verändern, damit sie alle falschen Konzepten aus uns herausnehmen. that they can change us and remove all the false concepts out of our minds, Damit wir für dich einstehen können und deinen Willen tun können zu seiner rechten Zeit. we can stand for you and do your will at the right time. Bitte sei bei uns heute an diesem Rüsttag. And please be with us on this preparation day. Hilf uns, dass wir auf unsere Worte, Gedanken achten. And help us that we would think about our words and actions. Und wie Samuel all unsere Aufgaben mit einem willigen Herzen und mit Liebe im Herzen erfüllen würden. And that we would, like Samuel, do our duties with a willing heart. Ich danke dir dafür im Namen Jesu. And I thank you for this in Jesus' name. Amen. Amen.